Muntina um kangailut kanam mite ho jouse nabonchauvin nikho pha kahin pe cheh uvin ahi. Inam sung u le igam u boi jeh in, minu mipa ti talou, ibonchauva hi iumna mun cheh uva, lunggel gentheina, hahsatna, kana, lhisona, jat chom chom in niseh a hi eibom jing u ahi ti iheuvin ahi. Hijeng jongle hiche ho jouse lah a hin apoimo pen khat a kagel, ichate ho, khonunga eiho tha hin khel ding ho le khonunga eiho um talou nungsanga eiho represent hin bol ding ho hi tahsa lama lekha sim diu igel khoh keu hilouvin, lhagao lama Pathen thu, Pathen thuhing ihil teitei diu apoimo dan tunia hi phat chomcha ina seikhom kit diu kanomin ahi. Ipi jeh a ichate ho Pathen thu ihil tei u ngai ham ti chungchang ina seikhom diu ahin ahi. Akhatna chun ahile, ichate ho Pathen thu ihil ding jeh u chu Pathen a kona thupeh ahi, it's a command. Pathen a kona command ahin ahi. Deuteronomy bung 6 chang 4 le chang 9 lama isunga ivetna ahile, minu mipa ten eiho Pathen hi Pathen khatseh bou ahin, Pathen dang khatcha aleiset chunga vana jong aumpoi ti hi ihet chen uva, itahsan teitei diu hi Pathen thupeh ahin ahi. Chule Pathen thupeh jouse hi, Pathen thu hi ilungthim sung uva ichensah jing jeng uva, jui jong ijui teitei diu hi Pathen a kona minu mipa te ho jouse a dinga thupeh ahin ahi. Pathen koi ahi ihet chet uva, Pathen thu eiman isunga inei teng ule, chule minu mipa ten ijui jou teng ule, hiche Pathen thupeh, Pathen thu hi aboncha chu insunga ito pet hihen lang, lampi dunga ivale pet hijongle, ilup pet hihen, ithodoh pet hijeng jongle, aboncha hi ichate ho iseipeh uva, lunglut mong monga ihil jing jeng diu hi Pathen a kona thupeh ahi, it's a command ahi, bol teitei lou a poimo ahi. Chule Pathen thu hi minu mipa ten ikhut toh isomlhop jing jeng diu, ichalpanga imit teniu kikah ikhai jing jeng diu ahi. Hichun ipi avetsah ham itile, sumil ti umlouva jingkah nilhah suna sumil louhela Pathen thu hi ilungthim sung uva meditate ibol jing jeng diu, inei jing jeng diu, ijui jing jeng diu ti hi Pathen thupeh ahi, minu mipa te ho jouse a dinga. Insunga kotpi khom dung jouse le kelkot dung jouse a jong ichaten amu jing theina dinga Pathen thu hi tahlang jing ibol diu jong hi Pathen a kon thupeh ahi kit in ahi. Pathen thupeh ahi jeh a ichate ho Pathen thu ihil teitei u angaijin ahi. Anina a chun Pathen in ahaikhum Pathen thu ahi jeh a ichate ho hi Pathen thu ihil teitei u angaijin ahi. Second Timothy bung 3 chang 16 sunga kimu bangin, asei bangin, leiset chunga Bible tailou lekhabu dang khatcha jong Pathen in ahaikhum kiti ana um khalou, um jong um khalou ding, hung jong hung um kit lou ding ahi, ti hi ihe cheh uvin ahi. Bible sunga thu um jouse hi Pathen in ahaikhum ahi jeh a, chate hilna ding le, chate phona ding le, puijangna ding le, chonphat kisinsahna dinga Pathen in eipeh u ahi ti sumil pou hite. Chaten Pathen thu anei lou uva, Pathen thu ahet lou uva, Pathen anei lou poupou uva ahile, nikhat teng le Pathen masanga idin teng ule, minu mipa, nang le kei, Pathen in themmo eichan teitei diu ahi. Responsibility chate chunga eipeh jiu ahi, ti hi sumil pou hite, nu le pa te hon. Pathen in nu le pa ten ichateu Pathen thu ihil jing jeng diu eithupeh u ahi. Nachate Pathen thu hil din Pathen in koimacha anganse poi. Minu mipa nang le kei mopohna eipeu ahi. Lekha vang chu school a jong asim thei joh ahi. Ahile oja dang in ahil thei ahi. Pathen thu vang chu nu le pa ten ihil teitei diuva Pathen in eithupeh u ahi. Pathen thu hing, Pathen in ahaikhum ahi jeh a, ichateu ihetsah teiuva ihil tei diu poimo ahin ahi. Athumna a chun, Pathen thu hi hing jing le natong hat jing, hemto chemjam ahin ahi. Hebrew bung 4 chang 12 lama kimu bangin, Pathen thu hi hing jing le natong hat jing ahin, hemto chemjam jouse sanga jong himjo ahi jeh in, minu mipa ten hiche chemjam Pathen thu hi ajah ding dan ichate ho ihil teitei uva, ihil them teitei diu angai jin ahi. Ichateu toh umkhom jing ding ihi pouve. Umkhom jing ding ihi lou jeh uva chu, nu le pa umlouna a, nikhat teng le aloi apai lah a, vannoi nopsahna lah a, amaho chang adin det theina diu le Satan thangkol a alhah lut lou teitei na diuva, Pathen thu, nu le pa ten aneo lai uva, eiho koma aum sunga hi foundation dettah Pathen thu mangcha ahi. Ilepeh teiuva, ihil teitei diu hi Pathen thupeh ahin ahi. Jesu Christa Pathen Chapa jengin jong Pathen thu mangcha a Satan ana doudal a, gal ana jo ahi jeh a chu, ichate hon jong nikhat teng le eiho umlouna muna Satan lhepna ho ahin ton ni teng ule ahin jo jou jing theina diuvin Pathen thu, lhagao chemjam hil jingin ajah ding dan jong hil tei u hite, nu le pa te hon. Ali channa ahin, Pathen thu ihil lou uva ahile, leiset thu a hung lamvai teitei diu ahi ti sumil pou hite. Judges bung 2 chang 10 le First King bung 18 chang 21 lama kimu bangin, Joshua thi nungin Israel minu mipa ten Pathen thupeh banga achateu Pathen in achung uva thil kidang tamtah ana bolpeh ho le, Pathen in thu ana peh ho, thusom ana peh ho, ana hilson talou jeh un, Israel chate ho lah a khangthah ho, pha khangthah ho jouse, Pathen thu helou ho jouse chun chonsetna nasatah in ana lhalut un, Pathen ana phin lunghang uvin, Pathen ana sulunghang mama jeng uvin, Pathen lungto mona nasatah achung uva ana sutan ahi. Ipi jeh ham itile, nu le pa ten Pathen thu, Pathen ana thupeh u chu ana hilson talou jeh u ahin ahi. Elijah khanglai jengin jong Israel nu le pa ten achate ho hangsan tah a Pathen thu le Pathen hi koi ham ti ana hil talou jeh un, lengpa Ahab le Jezebel lengnun ana hil jing hon, Baal chu Pathen ham tin ana hou un, alunggel u akicheh mama, ana confuse mama jeng tauvin ahi. Pathen hi koi ham, koi hi Pathen dihtah ham ti ana hetapouvin ahi. Ipi jeh ham itile, nu le pa ten hangsan tah a, lengnu le lengpa kichat jeh ham kahepoi, hangsan tah a, lungngam tah a, chate ho hi Pathen dihtah koi ham ti ahil lou uva, Pathen thu ana hetsah lou jeh uva chu, hitobanga chu Israel chate ho jong lungni ana put uva, Baal chu Pathen dan a ana hou u ahin ahi. Minu mipa ten ichate ho hi van gam a nikhat teng le ache teng ule akipohdoh theilou diu, tahsa lama education, alekha thep diu, alekha sim diu a ban, hibanga ikisuhgim uva, sum le pai inei jouseu, asang asom alakh a isen thei uva, school ikaisah u ahin, hiche banga chu nikhat le van gam chan geiya akipohdoh thei diu, penthahna dihtah, Pathen thu ahil teitei diu hi Pathen lungdei ahi ti sumil pou hite. Tahsa le lhagao hi two sides of the coin tobang ahi. Alang ani ni ahi, khat jong khat jong kipai theilou ahin. Ahin ichate hon Pathen anei uva, Pathen thu ahet uva ahile, tahsa lam chun ahin jui tei ding ahi ti sumil pou hite. Minu mipa ten, ichateu Pathen thu banga chon dia ihil lou tengule, polama aloi agol ten Pathen thu toh kitoh louva ahin hil tengule, hoiche joh chu adih ham ti ahin hetkhen thei tapouvin tin. Hichu tengle chun chonsetna hung lha teitei diu, Pathen lunglhai louna le Pathen lunghanna ahin boldoh teitei diu ahi ti sumil pou hite, nu le pa ten. Tuni hin khaije, minu mipa te ho jousen, ichate ho gal le tol a hijeng jongle, lungkham lunggimna ibom jeng jongleu, next generation a eiho tha hin khel ding ho hin, tahsa langa chihna thepna keu hilouva, Pathen thu jong hi ahin hetlou poupou uva ahile, nikhat tengle tua sanga chonsetna nasatah tah ahin boldoh uva, Pathen lung ahin tomo uva, tha chimit a jong ihung um theiu ahi e. Hiti jeh hin Pathen thu hil pan tau hite. Nikhat le Pathen anga themmo ichan louna dingun, ti hi nu le pa te ho jouse avel vel a ikitepna nom u ahin ahi. Pathen in athu iseidoh nau ibonchauva din phatthei eiboh peh tauhen, kakipah e. Amen.